Bu bizning voleybolniy plashatka. Ish Qishbobay har komandadan. Uning shaqimiz voleybol. Новым годом! Qarbabaylar yarışları. Yine biz Yamaloğlu'ndan iş Qarbabay düştük. Biz voleybol yarışında, şana tartı yarışlarında hem de indi Mişenga atı yarışlarında katlaştık. Bir көңіллі uzun Ақтаныш halkına ışağandır deyip ışanıp kalabız. Kiyimlerini indi uylap çıkarganda bizge indi internet çillerler aşağı uylap araştırıp, uylaştırıp, birgeleştirip şulay yasadık. Bugünkü bayram көңілі uzmandır deyip ışanıp kalabız. Hem de indi Ақтаныш halkına barlık kişilerge yakınlaşıp girişi yağa ömrüne kutlayıp soğuluk selametlik hem de indi simiye vakitler. Sen. Hürmetli rayondaşlar, sizin barınızda da yakınlaşıp girişi yana 2020 yıl bilen şın ko'ngildan tebrik ederim. Her koysanıza esenlik, sağlık bulsun, selamet bulunuz, yıllar emin bulsun, dünyalar tanış bulsun. Ne bir Ақтанышыбызda da bayramlarımız geçe. Aşkınıp, yarısı dertlenip, Qishbobay Snegoviklar yarışına düştük. Bizning komanda endi ish xatib bizdan tura.
башта кар ыргыттык, андан соң инде чанада тартыштык, соңыннан инде волейбол ярышында уйнадык. Шулай да туплар авыр иде, безгә инде хатын-кызларга авыргарак туры килде. Ярар, катнашу, очрашу үзе бер гомер диләр бит. Әлхәмдүлилләһ шөкер, елдан-ел башка елларда катнашырга насыйп итсен. Һәр кайсыгызга сәламәтлек телим, исәнлек, саулык. Инде бүген нәүтсе күп авылларда яңа ел бәйрәмнәре көтелә. Иртәгә менә Шуракайда үзбирендә яңа ел бәйрәме. Һәр кайсыгызны яңа ел тамашасына көтеп калабыз. Исән-сау булыгыз. Фотосуретка